Tu zong lungsau tein rak ngai law kan bia zong sau deuh le rak kan ngaithiam ko u. Si si. Kei ka ruahnak cu hitin a si. Dr. Dinga he kan aa khat ko. A tlangpi in cun. Mit Aung Hlaing nih remnak tuah usih kan i kap ti lai lo. Rau law kan i kap ti lai lo timi hi keimah ka ruahnak ahcun hi bantuk hin ve hra leng leng an ti cang. Kum 1962 in an ti zungzal. Biatak tein an daihnak an chuahpi bal lo. Cucaah Pu Ro Dinga timi honesty um lo timi kha hmaan bak si. An vel hle si. Mi nih ka soi hna hlah seh, a si tak ṭung ka ti hna seh ti vial khi si. A tling deuh in ka van chim ahcun minung cu kan i zumh lawngah bia kan i ruah kho. Kan i zumh lo ahcun ho he hmanh bia kan i ruah kho lo. Kawl ralkap cu 62 in zei bantuk dah a si ti kan theih cang. Zumh awk phun an si lo. An kan hlen zungzal. 1956 ah college ka kai Rangoon ah Kachin, Karen, Laimi ka theihmi tamlak te an um. Khrihfa hrimhrim cu. Mah cucun Karen nih an ka chimh tawnmi cu Karen cu 1949 ah Kawl ralkap an rak doh cang hna. Remnak tuah usih tiah 1958 ma kum kua ma an ti. Karen an kawngsawng pa cu ra. Colonel si ralkap lei colonel. Zarhkhat chung an i ruah. An tlam a tling lo. Karen colonel pa cu a tlung. Karen ram headquarter a phanh hlan ah lam ah an thah. A thattu cu ralkap kan si an ti lo nain ralkap an si ko ti fiang. Kha bantuk kha an zia a si. Kha bantuk kha an lam a si. Kha bantuk vei tam tuk an ti cang. 1962 in Ne Win nih aana ting. Vei zeizat remnak um seh an ti. Remnak duh ah tlangpar lei mi hna zong nih Kawlram a ummi cheukhat hna zong nih an va ton bia na ruah tikah ralkap nih an thinlung tak tein daihnak an duh bal lo. Caan lak duh ah, min ṭhat duh ah, mipi nih kan mawhchiat hna hlah seh ti duhnak ah anmah i humhaknak rong si Kawlram daihnak a si lo. Vei tam tuk kan theih cang. Atu zong aa dang hlei lai lo. Cucaah cun kei ka ruahnak cu Nainganzi tama zong an siah, CDF zong an siah, PDF zong an siah, mi zei bantuk zong an siah, Min Aung Hlaing va tong hlah hna seh ti si ko ka dirhmun cu. Zeihmanh a chuak lai lo. Daihnak zong an chuahpi kho pek lai lo. Atu ahcun Kawlram pumpuluk nih Min Aung Hlaing kha an doh cang tiah cun kan palh rua lai lo. Hi bantuk i remnak um seh a tinak cu amah min ṭhat a kawl duh caah a si ko. ASEAN ram hna nih ramkua hna nih ka mawhchiat hna hlah seh, ASEAN nih pe remnak tuah an ti cu a ti lai. USA le Europe lei nih ka mawhchiat hna hlah seh tiah a ti lai. A thinlung ngaingai cu remnak a duh bal lai lo. Ne Win chan in an duh lo. General Saw Maung chan in an duh lo. General Khin Nyunt chan in an duh lo. General Tan Sui chan in an duh lo. General Min Aung Hlaing chung zong ah an duh lai zumh lo. Kan duh an timi kha zumh lo awk a ṭha. Minung cu tuanbia an ngei cio. An tuanbia zoh hna law Kawl ralkap an general pawl tuanbia cu a mui a chia tuk cu. 1962 in Lai Kawlram i ummi zeizat an kan thah cang. A thong in kan duh lo ee hi bantuk cu kan uk ti hlah ti zongah kha bantuk eltu cu an thah lengmang hna. 1988 ah singakchia lawnglawng hmanh thong zeizat dah an thah hna. Atu ah nan ting hnu kum khat hmanh si lo thong hnih leng an thah hna. Zeizat dah inn an khangh. Atu Dr. Dinga timi kha inn thong kua leng an khangh cang. Zeicah an rammi an thah hna? Tuluk ral an doh ṭung lo, India ral an doh ṭung lo, Thailand ral an doh ṭung lo, Bangladesh ral an doh ṭung lo. Ramchung minung lawnglawng thah ahcun mah cu mah chung ram minung thah lengmang hi kum 60 leng a si cang cu. Za seh kei cu za seh ka ti. Za seh luthu an tho an si khawh chungin hi uknak hi cu za seh tiah thlen ding si ko ka ti. Ahohmanh nih va tong hlah hna seh. Cun a tongmi hnihkhat an um zongah a tongmi hnihkhat um zongah luthu nih kha hna kha an cohlang hna lai lo ti ka ruat. Hmaan tiah ka ruah. Kawlram chungah Asia ram chungah USA ah Europe le vawleicung pumpuluk ah kan mithmai ṭha seh tinak ah an timi si. A ngaingai ti ahcun kan hlen ti awk si ko. An duh lai lo a fiang. Hi an duh lai lo ti ahcun an dirhmun pei fek tuk cang cu. Ana pe nuk tuk cang cu an i nuam tuk cu ta. Kawlram a thawtnak vialte sui le ngun le a phunphun vialte cu anmah kut pei um dih cu. Mah kha zeitik hmanh an kaltak lai lo. A dawi in dawi hlo dah ti lo ahcun anmah lung chuak te cun ti bal lai lo. Cun pei Luthu nih Min Aung Hlaing he kan i bia lai lo an ti zongah Luthu kha ramdang mi nih an mawhchiat hna lai lo. USA zong nih mawhchiat lai lo, ASEAN zong nih mawhchiat lai lo, Europe zong nih an mawhchiat lai lo, vawlei cungah mawhchiattu cu vei Russia le Tuluk dah ti lo cun mawhchiat tam tuk lo. North Korea te hna nih an mawhchiat men lai. An nih sawh cu phundang an si. Le cucaah Min Aung Hlaing kan tong duh lo an ti tikah vawleicung nih a zap tam deuh nih cun an mawhchiat hna lai lo. A hmaan an ti deuh lai. Zeicahtiah kum tam tuk an kan thlen cang. Lihbia an chim cang. Mi tam tuk an kan thah cang. Kan ram an hrawh cang. Kan pingiazi an hrawh cang. Kan sipuazi an hrawh cang. A zei dihlak tein a hrawktu an si. An hrawh dih hnu ah kahdaihnak kan tuah lai ti cu vei tam tuk an ti cang caah an tuanbia ka zoh tikah zumhtlak an si lo ti ka ruat ko. Cucaah kan zumh lomi hna he cun bia i ruah awk ṭha lo ti ka ruah. Cucaah a tawinak in cun kan nih kan ra kho lai lo ti hmanh si lo. Ralkap zong tan kan duh hna lo ti hmanh ding si ko ti ko tiah ka ruat. Za liangluang kum 60 leng an kan nuai cang, an kan cil cang, za seh ti awk si ko ka ti ko. Okay, ka lawm. A ngaitu vialte cung zong ka lawm.